fait, si je ronfle, tu peux me réveiller. Hein. Ouais, t'inquiète, y a pas de souci. Hein. Bonne nuit. Max? Max? Ah, je ronfle, c'est ça? Ouais, tu ronflais pas là, enfin, tu t'es étouffé, Ah, je crois. Max? Quoi? Quoi? Oh, ah ouais, je suis désolé. Parce que, à la place, je pense que c'est mieux si tu t'endors avant. Et que je te raconte peut-être... je peux te raconter mon rêve, peut-être? Ça te va? Ouais, vas-y. J'étais dans une église, et le prêtre, il finissait son sermon. Et là, il y avait des papillons qui entraient dans l'église. Et le toit, il y avait plus de toit, et les papillons, ils sortaient du toit. Et c'était comme si les papillons, c'était tout l'amour du monde. Et ils s'envolaient dans le ciel, et ils se dissolvaient dans le ciel. Et après, il n'y avait plus d'église autour de moi, il n'y avait plus que le ciel. Ok. Ah, bonne nuit, hein.